Ах, сәлві қалағы санда далым олмаса, ұяр бәнім алса да малым олмаса, малым олмаса. Сәвдім күзәлі де баңа верселер, дүнияда қалмия да ерім олмаса, ерім олмаса. Қапының арқасы да баңа дұлдадыр, салим зәрзәді де көзім ялдадыр, көзім ялдадыр. Шимдікі күзәлләрдің анам адам алдадыр, өләнәке де сәвдіңе күгәнме, жаным күгәнме. Пыңарың башында даңанам сөйләнән сөздер, дәләді әбәні де ердәкі көзлер, ердәкі көзлер.